Ciro comunque hai fatto buono che l'hai lassato. Era solo una muccusella quella. Madonna beata, ma che cazzo vuoi? Dimmi qual è il problema. La grande bucchina, tu qua stai? Cos'è che faccio? Piango? Non posso! Con me puoi piangere quando vuoi, tu mi passi proprio per cazzo! È 3 anni, 3 anni che ci stavo assieme e mi ha lasciato per una sporca puttana! Ha fatto buono! Ti tengo in canna, ti tengo in zippo, zippo! Che cazzo vuoi? Che cazzo ti ho fatto? Sì, a me mi ha fatto solo un favore, gli ha lasciato sta figlia, hai capito? Io avrei tutti i motivi di sto mondo per staccare la faccia a lei e andare a far casino da lui. Tu cavoli, cavoli, ti faccio che cosa spezzato, babbuino! Anche spaccare la faccia a te perché stai dicendo solo boiate. Vieni, vieni qua, vieni qua, ti faccio sciamare con tutto, ma fammi quando va lo zucchero, fammi vedere! Che discorso di merda che è? Spiegami! Senti, la passavo, siccome hai capito, ti spezzo la fare! E urlo, urlo, sì, mi innervosisco, perché tutto potete dirmi, ma non ste cose! Invece studiare sta calma, hai capito o no? Perché si vengono loro, ti azzecco uno buffo, ma uno buffo ti smonta sana sana, che la roba per tanto non so, voglio l'istruzione. Bravo, Cuzzo, Bobby, andiamo a mettere giù a Zagus. Che cazzo vuoi? Questo voglio sapere. Stai parlando ancora? Alzami di finire, allora alzami me. Vieni da me che ne parliamo, vieni. Io si vengono loro, trovo una capata in faccia, ti sconcio con tutte le pazzie. Io non ho problemi. Ma che tengo problemi? Sto venendo io, sto venendo. Anzi, almeno mi sfogo, urlo, faccio casino, non importa, sembrerò una bambina. Vabbè, che tazza combina, vabbè. Non mi interessa, ma almeno mi sfogo. Ma vengo là, ti faccio sfogare, ti preoccupare. Tanto sarà, sarà tanto. Vieni, vieni, dai, vieni. Vediamo. Ah, comincia a chiamare l'ambulanza, comincia a chiamare. Ma vaffanculo. Potente del cupino, vieni a me, sto venendo, grande buchina.